الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Биз «Къул аузу би раббил фалакъ» деген сураны ахыр аятында тохтагъан эдик, Аллах айтса. «Ва мин шарри хасидин иза хасад». Зарлыкъ этген адамланы зарларыны заранындан да сен сакъла деп, Аллаху Таала Къуранда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бу халда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юретген этеди. Кетген дерсде зарлыкъны заранларыны юсюнден талай Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадислеринден алгъан эдик да, бюгюн да бир талайын айтайыкъ. Сора келир дерсде, сау-эсен болсакъ, зарлыкъ неди? Неда къаллай бирге бёлюнеди ол? Зарлыкъ бла сукъланмакъ неда эришмек, аланы башхалыкълары неда, аны юсюнден, Аллах айтса, сау-эсен болсакъ, сёлеширбиз. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун: «كاد الفقر أن يكون كفرا، وكاد الحسد أن يغلب القدر». Джарлыкъ, дейди, кяфырлыкъ болургъа аздан къалгъанды, дейди. Зарлыкъ да, дейди, къадарны хорларгъа аздан къалгъанды, деп алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Джарлыкъ, дейди, кяфырлыкъ болургъа аздан къалгъанды. Джарлыкъ адамны кёп тюрлю къайгъылагъа кийиреди да, этмезлик затларын этдирген этеди. Ол себепден джарлыкъны чыдап баргъан хар адам да болмайды. Джарлыкъгъа чыдам этген, керти иманы болгъан адам ол этеди. Ишин Аллахха бошлагъан. Сора зар да, дейди, зарлыкъ да, дейди, къадарны хорларгъа аздан къалгъанды, деп алай айтады. Энди хадисде айтады, وقال صلى الله عليه وسلم: «إنه سيصيب أمتي داء الأمم». Мени умметим, дейди, умметлени аурууу мени умметиме да келген этерикди, деп алай айтады. قالوا: «وما داء الأمم؟» Сора соралла, дейди, неди умметлени ауруулары деп сорсала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «الأشر والبطر». Аль-ашар деген бу кесин ким эсе бир этген, уллу кёллюлюк. Кесин къалгъанладан мийик тутханы, анга айтылынады. Кесин былай бир тюрлю кёкден тюшгенча кесин алай кёргени, айтыргъа, къалгъанын тёбен этип, кесин мийик этген, анга аль-ашар дейди. Уаль-батар, батар да не затды? Шукур эте билмеген, орусча айтсанг, неблагодарный адам. Адам игилик этсе да, игилик этгени да немеча кёрюнеди. Былай, менден джукъ излеп этеди, неда менде бир хайыр барды да, менде бир файда боллукъду дегенча, ол сагъышы акъылында туруп тургъан адам, анга батар дейди. Батар дегени, ол адамны этген игилигин ангыламагъан адам. Анга айтылынады. والتكاثر والتنافس. Энди рысхы джыйгъаныгъыз кёп боллукъду, дейди. Рысхы джыяргъа джутланнган, алып урулгъаны, аны ызындан чабып айланнганы. والتنافس, рысхы джыйгъан бла къалмайын, бир-биринге да эришириксиз, дейди. Бирде былай арабасы барды, мени нек джокъду, мен да алай аллыкъма, дейди. Аны хисабы барды, алгъан этеди, сени хисабынг джокъ эсе, неге алыргъа керексе аны? Сени хисабынга кёре ал. Сёз ючюн, саулай рысхынгы барын да джыйып, ол сабийинге джоярынга, юйюнге джоярынга, барын да биреуленнге эришип, аллай бирини неге алыргъа керексе? Хар ким кеси мадарына кёре къымылдаргъа керекди да. Сёз ючюн, аллайланы билейик. Сёз ючюн, не ачхасын да салды, сатып алды, сора бензинлиги болмайын. Не барды ол машинадан, бензин къуяргъа мадарынг джокъ эсе? Неда юйню, биреулен хоншусу юй ишледи. Анга Аллах берген, та хисабы джетди да ишледи. Бу хисабы джетмесе, ол этерге керекди, алай мен да этерге керекме деп. Хо, эт, эриш да, халал джаны бла этсенг, сёз джокъду. Амма джарагъан, джарамагъан джолла бла, хыйла джолла бла, алдаукъ джолла бла, процентле бла, къалгъан затла бла этерге эсенг, анга айтады, сизге дери келген умметлени аурууду, дейди. التنافس في الدنيا. Дунияда бир-биринг бла эришген этериксиз, дейди. والتباعد والتحاسد. Андан сора бир-бирингден узакъ боллукъсуз, эм да зарлыкъ джюрюрюкдю арагъызда, дейди. حتى يكون البغي ثم الهرج. Ол халгъа дери келликсиз, дейди. Бир-биринге джутланныкъсыз затына, бир-бирини затына джутланныкъды, дейди. Бири джукъ алса, ол аны затына джутланып, аны кесине алыргъа дыгалас этген. Сора алай бола тебресе, не болады? Ол да берирге излемейди да болгъан затын. Бир-биринге джутланныкъсыз, дейди. Андан сора къазауат боллукъ, дейди, арада. Арада харадж дегени ёлюм, бир-бирин ёлтюрген, къайгъы, болмагъан зат. Сёз ючюн, 90-чы джыллагъа къара, минглеп а джашла, джаш адамла, ненча адам кетдиле. Бир-бирлерине джутланып затына, бар да аны сыйырама деп, муну сыйырама деп, не ишинг бар сыйырыргъа? Сеннге Аллах анга буюргъан затха не ишинг бар, кесинг бурнунг сугъаргъа? Ол да берирге унамайды да. Берирге унамагъан арасында, сыйырыргъа излеген арасында не болады? Экисини бирини болургъа керекди. Ол сагъатда ёлюм башланады. Ненча адам бош-бошуна ёлюп кетди да, бош-бошуна. Не затлары бар эди, сёз ючюн, алып къарасанг. Бир затлары джокъ эди, ызына джукъ да къоймагъан. Аллах анга берген багъалы джанын учуз этди да, кетди да къалды дуниядан, сёз ючюн. Былайда Файгъамбар алейхиссалам айтхан хадисде бирде-бир келишип барады. Аллах Тааланы келечиси айтады: «لا تظهر شماتة لأخيك فيعافيه الله ويبتليك». Сен кесинги уллу кёллюлюгюнгю, дейди, къарнашлыгъынга кёргюзтме, дейди. Шамата дегени былай хыртха ургъаннга айтылынады. Былай хыртха уруп турма, дейди, къарнашынга. Сёз ючюн, аны бир терс заты бар эсе да, не джетишмеген заты бар эсе да, хаман адам къатында да, адам къатында болса, болмаса да, хаман аны хыртха урма, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «فيعافيه الله ويبتليك». Ол сен аны хыртха ургъан затынг Аллах сау этип, Аллах сени сугъаргъа боллукъду ол халгъа, дейди. Аллах сени сугъарыкъ, дейди ары. Сёз ючюн, ким бу? Джукъ ангыламайды бу. Хапары джокъду муну. Ангысы джокъду муну. Болуму джокъду муну. Бу аллайды, бу быллайды деп тургъанынг. Аллах Таала аны алай этген тамбласындан бир тюрлю этерге мадары барды да. Аллах Таала аны кетерип, дейди, сени сугъарыкъ, дейди, аны халына. Тамбласы да сеннге кюллюкле. Сеннге айтырыкъла болумсуз деп. Адамны хар заманда бирча туруп турмайды. Адамны кесини периодлары барды да, ёсген, пишген, сора артына кетген. Артына кетген заманынгда, пишген заманынгдача турмайса. Сора тамбласында къарыусуз заманынгда, артына кетген заманынгда ким болса келип хыртха урса, сени ауур тиерикди. Ол себепден алай болмаз ючюн сен да кишиге ол джумушланы этмезге керексе. وروى أن موسى عليه السلام لما تعجل إلى ربه تعالى رأى في ظل العرش رجلا فغبطه بمكانه فقال. Муса алейхиссалам, дейди, Аллахха ашыкъгъан сагъатында, ушакъ этерге, сора аршны тюбюнде, дейди, биреулен аршны салкъынында турады, дейди. Сора анга сукъланнган этди, дейди, Муса алейхиссалату уассалам. Сора соргъан этеди, дейди: «Я Аллах Таала, кимди бу?» — деп алай сорады, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «إن هذا الكريم لعلى ربه». Айтады, бу Аллахны чомарт адам кимди бу деп соргъанда, «فسأله ربه تعالى أن يخبره باسمه». Атын бир билдир меннге, ким болгъанын десе, Аллах Таала айтады: «فلم يخبره». Аллах Таала да аны атын айтмады, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, «وقال أحدثك من عمله ثلاث». Алай болгъанлыкъгъа, ишинден юч джумушун айтайым деп Аллах Таала айтады, дейди. Юч затын айтыргъа Аллах сыйлагъан къул, аршны салкъынында тургъан адам. Не затды десе, биринчиси айтады: «كان لا يحسد الناس». Адамлагъа зар джюрютмей эди, дейди. Биринчиси, адамлагъа зарлыкъ джюрютмей эди, дейди. Зар болмай эди. Аллах берген затны аны юсюнден кетерин излемей эди, дейди. «لا يحسد الناس على ما آتاهم الله من فضله». Аллах кесини игилигинден берген затлагъа, ашхылыгъындан берген затланы зарлыкъ этмей эди, дейди. «وكان لا يعق والديه». Атасыны, анасыны разылыгъындан да чыкъмай эди, дейди. «ولا يمشي بالنميمة». Арада сёз да джюрютмей эди, дейди. Бу бюгюн фантастикады да, шунда сен аллай адам бармыды деп сорсанг, Аллахды билген, Аллах кеси тюзетсин, сёз ючюн. Эвет, былай сёзде тынч айтылгъанлыкъгъа, ишде къыйын да муну этген. Адамгъа зар джюрютмеген, ата-ананы сыйын кёрген, эм да сёз джюрютмеген арада. Бу затладан адам кесин тыйса, къыямат кюн Аллах Тааланы аршыны салкъынында турлукъду, дейди. Ол кюн аны аршыны салкъынындан сора салкъын болмагъан кюн. Закария алейхиссалам да айтады, дейди, قال الله تعالى, Аллах Таала айтхан, дейди: «حاسد عدو لنعمتي». Зар адам, дейди, мени берген ашхылыгъымы джаууду, дейди. «متسخط لقضائي». Мен анга берген къаданы, къада дегени буйругъуму, мен буюргъан затны, анга, биреуленнге буюргъан затыма ачыулуду, дейди, ачыуланнган этеди, как будто нек бергенинг дегенча да Аллахха ачыуланады, дейди. «غير راض بقسمتي». Эм да мен берген юлюшге разы тюлдю, дейди. «التي قسمت بين عبادي». Къулларым арасында этген юлюшлеге да разы тюлдю, дейди. Зар адамны къыйынлыгъына къара. Аллах Таала анга разы болмайды. Экинчиси, берген буйругъуна да ачыуланнган этеди. Нек буюргъанса? Берген юлюшюне да, анга да разы тюлдю, дейди, Аллах Таала. وقال عليه الصلاة والسلام, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да айтады: «أخوف ما أخاف على أمتي أن يكثر فيهم المال». Эм бек къоркъгъан затым, дейди, умметиме, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, араларында рысхы кёп болурuna къоркъама, дейди. فيتحاسدوا ويقتتلوا. Рысхы кёп болгъан ючюн тюл, ала бир-бирлерине зарлыкъ джюрютюп, бир-бирлерин ёлтюрелле деп, анга къоркъама, дейди. Бир-бирлерине зарлыкъ джюрютюп, рысхыны кёплюгю ючюн, сора бир-бирлерини, бирини къанын тёгелле деп, анга къоркъама, дейди. Аны кибик Файгъамбар алейхиссалату уассалам дагъыда бир хадисинде айтады: استعينوا على قضاء الحوائج بالكتمان فإن كل ذي نعمة محسود. Бир-биринге джумушуна къарагъан сагъатыгъызда бир-биринге болушугъуз джашырмакъ бла, дейди. Бу былайгъа бек эс бёлюрге керекди. Адамны затын билдинг эсенг, хар кимге айтып айланыргъа джарамайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: болушугъуз, дейди, бир-биринге джумушуна джашыргъаныгъыз бла, дейди. Бир-биринге рысхы этди эсе да, не бла этгенин, къайдам, сеннге тенгича былай сеннге хапар айтды да. Сен бла ичин ачды, сеннге хапарын айтды. Къалай болду, не этди? Сен да аны айтып, эшитип, башха адамгъа барып айтып айланма, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Болуш, дейди, къарнашынга, джумушун джашыргъаны бла, хар берилген ашхылыкъ заргъа туурады, деп алай айтады. Зарлыкъгъа туурады, дейди. Биреулен биреуленнге хапарын айтды эсе да, ол адам аны кёрмей тургъанлай, муну хапары бла анга зар этерге боллукъду. Аллай къыйынлыкъ бар. Сора айланалла, не эсе джумушум этип туруп, ахырына джетерге оюлуп барады. Не эсе да джумушум бармайды. Мынга дуа бармады, мынга джокъ. А ол тилинге ие болургъа керексе, дуасы неди? Миллетге къычыртмай айланса джумушунгу. Джумушунг бар эсе, ол сеникиди да, сен эт, боша, джумушунг тыннгандан сора. Сюйсенг болушурса, сюйсенг бир хайыр этерсе, амма ишинг битгинчи, мен быллай бизнес этеме, мен алай сатыу этеме, мен артда былай столда олтургъан сагъатда джаш адамла бир-бирлерине махтанала деселе, андан сатып алдым да, мында былай этдим да, мындан алай ауушдурдум да, мынга. Ма бише турады, дейди, бишмейди, болмайды, иши нек болмайды? Нек десенг, кёз тийдиртгенсе кесинг джумушунга. Нек десенг, зар кёз тийген экен. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Аллах Таала: «ومن شر حاسد إذا حسد». Зарлыгъа, зар этген адамны зарлыгъындан да сен сакъла деб Аллах Таала юретеди. Ол себебден зар кёз бла кёб джумушла тохтагъан этелле, бармайла. Ол себебден адам кеси кесине къараргъа керекди биринчи. Ишин этген сагъатда не къычыраса хар кимге? Махтанмасанг болмайды. Понтсуз джашаргъа джарамайды адамгъа да. Аллай затла этмесенг болмайды. Сёз ючюн, джумушунгу эт да, хайда, сора не сюйсенг болушурса, сюйсенг садакъа берирсе, сюйсенг адамгъа джашыртын бир хайыр этерсе. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, джёнгерлеригизге болушугъуз, дейди, джумушларында джашырмакъ бла, дейди. Хар ашхылыкъ заргъа туурады, деб алай айтады. وقال صلى الله عليه وسلم: «إن لنعم الله أعداء». Аллахны берген ашхылыкъларына джаула барла, дейди. Къалай ауур айтылынады, не бу? Аллах берген ашхылыкъгъа джаула барла, дейди. Джау адам. Ол намаз этерге да болур, ораза тутаргъа да болур, къуллукъ этерге да болур, зикир этерге да болур, межгитге джюрюрге да болур. Амма Аллахны ашхылыгъына джаулукъ этиб тургъан боллукъду адам. Джашауун, саулай джашауун, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, Аллахны берген ашхылыгъыны джаулары бар, дейди. Аллахны берген ашхылыгъына джау болуб, Аллахха джууукъ болгъан мадар бармыды адам? Аллах берген затына джау болуб, Аллахны кесине джууукъ болгъан мадар джокъду. Сора айтхан этеди, Аллах Тааланы берген ашхылыкъларына джау бар, дейди. فقيل: ومن هم؟ Айталла, кимлелле былай, Аллахны келечиси, дейди. فقال: الذين يحسدون على ما آتاهم الله من فضله. Ала, дейди, зарлыкъ этгенле, дейди, Аллах кесини ашхылыгъы бла биреуленнге зат бергенден сора, дейди. Адам биреуге бир зат бергенден сора, кесини ашхылыгъы бла бергенди да, башхасы да келиб анга зарлыкъ эте эсе, дейди, ол Аллахны берген ашхылыгъына, алейкум салам, берген ашхылыгъына джауду, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Дагъыда айтады: «ستة يدخلون النار». Да салсагъыз да боллукъду. Неме этсегиз да. «ستة يدخلون النار قبل الحساب بسنة». Алты тюрлю къауум, дейди, адам джаханимге кирликле хисаб болгъунча, дейди. قيل: يا رسول الله، من هم؟ Айталла, дейди, эй Аллах Тааланы келечиси, кимлелле ала, дейди. الأمراء بالجور. Айтыргъа, артыкълыкъ этген башчыла, дейди. والعرب بالعصبية. Арабла да, дейди, кесини араб миллетчилиги бла. Биз бизиги, бизден аламат джокъду, файгъамбар бизге тюшгенди, биз алайбыз, биз, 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 биз деб. Арабланы ичинде ол ауруу барды, бюгюнлюкде. Особенно бу Халидж джанында, бу Арабский полуостровда байларында кеслерин башха адамгъа тенг этмейле. Кеслерин. Не? Къайсы биринде да, арабланы ичинде сёлешеди да Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол къайсы биринде да айтылады. Араблада ол особо, былай, немелери барды. Былай айырып къылыкълары барды. Хо. Кимлелле ала, биз, ала кимлелле, была кимлелле деп. Особенно ваххабистлени ичинде барды бу. Саудовская Аравия. Саудовская Аравияда ваххабистле этгенле бар алайла. Сёз ючюн, Неджитни ваххабисти бла Хиджазны ваххабисти бирча тюлдю. Неджитни ваххабисти кесин тенг этмейди Хиджазны ваххабистине. Хиджазны ваххабисти башха къралланы ваххабистлерине кесин тенг этмейди. И алайды, пирамида бар. Тынгыласанг а, биз ради Аллаха, Аллах ючюн бир-бирибизни сюебиз, Аллах ючюн алайбыз, Аллах ючюн алайбыз. Бош хапарла ала барысы. Бош хапар. Сёз ючюн, Саудовская Аравияда Неджитникиле кеслерини къызларыныкъын редко-редко берликди Хиджазгъа, анда амалсыз болса. А тыш къралныкъылагъа, сёз ючюн, египетянинге, Сириягъа, къайдам, анга, мунга, ол болмазлыкъ зат. Некди алай? Некди? Динде джокъ эсе ол зат. Аллах ючюн деп сюе эсенг аны. Аллах Тагъала сиз айырмагъыз бир-биригизни деп айта эсе. «إنما المؤمنون إخوة» дей эсе Аллах Тагъала Къуранда. Муъминле къарнашлалла дей эсе. Аллах Тагъала, «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا» дей эсе. Аллах Тагъаланы ашхылыгъын эсгеригиз. Сиз джау болуп тургъанлай, джюреклеригизни бир этип, Аллахны ашхылыгъы бла къарнашла болугъуз. Къарнашла этди Аллах Тагъала сизни деген сагъатында. Нек болады бу былай? Нек ойнайсыз дин бла? Сёз ючюн, Аллах Тагъаланы дини бла нек ойнайсыз? Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан айтады. والعرب, сёз ючюн, бусагъатда ол бизникиле, бизни джаш адамла, алагъа ауузла ачып тынгылап туралла да, сёз ючюн. Бу динни тюзюн айталла, динни ашхысын айталла. Просто бар да кесинг ала бла бир олтур. Даже кийиннгенлерине да бир тюрлю кийинелле. Кийиннгенине дери, къалгъанладан бир тюрлю кийинеди. Башхалай кийинирин сюймейди. Ол джаулукъну башына атханы, ол арасында итиучукъ ургъаны, ол чепкенчиклери, очукълары, бучукълары кеслерин айыргъан этелле къалгъаннга. Сёлешселе уа, о къарнашларыбыз, аларыбыз, буларыбыз. Джокъду, бары бош хапарла, джамагъат. Алдатмасынла, неме, джаш адамла. Джаш адамла къайсы барып, къайсына юйлендирликле? Неда къайсысын кесинде къралына адам этип аллыкъды? Аллыкъ тюлдю. Бары хапарла, нек десенг, бу динден келген къылыкъла тюлдю, динден тышына кетген къылыкъла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадисинде айтады, джаханимге, дейди, бир джылны алгъа адамла киргинчи, бут бёлек адамла кирген этерикле, биринчиси артыкълыкъ этген башчыла, дейди. Экинчиси, миллетчиликлери болгъан арабла, дейди. Миллетчилик бла махтаннган. Биз, бизнича ким барды? Бизни Аллах сайлагъан экен. Чууутлада болгъанды ол къылыкъ. Аллах Тагъала Къуранда айтады да, «قالوا نحن أبناء الله وأحباؤه». Айталла, дейди, биз Аллахны джашларыбыз, энди аны сюйгенлерибиз деп алай айталла. Бизнича киши джокъду, дейле. Чууутлада айтып тургъанла. قل, да арабланы артха къалмайды. Неме, былай, дин къоймайды аны алай этерге ансы. Динни бери алгъан къыйынлыкъ, Аллах сакъласын. Не боллугъу да Аллах да билген. Аладан эсе бытдыр боллукъ элле. Дин тута тургъанлай алай этген джерде, дин болмай къалса, не этерге эди, Аллах сакъласын. Айталла, чууутлу айталла, биз Аллахны джашлары эм да сюйгенлерибиз, дейле. Аллах Тагъала не джууап береди алагъа? «قل فلم يعذبكم الله بذنوبكم». Айт, дейди, Аллах нек азапландырды ол сагъатда сизни гюнахларыгъыз ючюн, дейди. Айт, дейди, сиз адамладан биреуленсиз деп. Сен адамдан биреуленсе, кимсе сен кесинги башхадан ёрге тутарча? Ол себепден айтады, «والعرب بالعصبية». Миллетчиликлери болгъан арабла, дейди. «والدهاقين بالتكبر». الدهاقين, дахкъан деген бу бир элни, неда гитче шахарны тамадасына айтылады. Ала да уллу кёллюлюк этселе, дейди. Элге тамада болгъанлай да кесин аякълары джер тутмай башлайды. Неда бир администрациягъа тамада болгъанлай, аякълары джер тутмай. Бурунчугъун ёрге келтирип, сёлешген сагъатда гонорну дери бир тюрлю сёлешдирип башлагъанла. Ала джарлылалла, Аллах кесин демесин. Сени ишме этеди адам. Сени иш адам эте эсе, сенде джокъду джукъ. Адам этеди да ишни, иш этмейди адамны. Ол себепден айтады, «الدهاقين بالتكبر». Ол уакъ ишге кирген, башчылыкъгъа киргенле, кеслерин ким эсе бир этгенле, дейди. Уллу кёллю болгъанла. «والتجار بالخيانة». Эм да сатыу-алыу бла кюрешгенле хыянат бла, дейди, алдаукъ бла. Алдап. Болмагъан товарын махтап, аман товарын игиге санап, ишини багъасы аллай бир болмагъан багъасын кёлтюрген, ол затла Алай не затды? Туджар сатыу алыу бла кюрешгенле хыянат бла, дейди, алдаулукъ бла, дейди. وأهل الرستاق بالجهالة, эм да терен элледегиле, деревня дейле да орусла да, сёз ючюн, къарангы элледегиле, къарангылыкълары бла, дейди. Джукъ окъургъа излемегенле, джукъ юренирге излемегенле. Ислам дин келгенде, джамагъат, уллусуна да, гитчесине да, агъына да, къарасына да, тамадасына, гитчесине да, кёбюне, азына да билимни джайгъанды. Гитче элчикледе да, сёз ючюн, ма, муслиман элледе, затлада, муслиман къраллада айлансанг, Мавритания болсун, къайдам, Бангладеш болсун, къайдам, немеде, Индия болсун, Пакистан болсун, энди арапланы айтма да къой да, мен башха миллетлени айтама. Индонезиягъа къара, сёз ючюн. Индонезия болсун, Тюркге къара. Тюркде джыл сайын арапча бир сёз билмегенлейине 100 000 хафизни чыгъаргъан этелле. 100 000 хадис, хафиз. Арапча бир сёз билмейди, Аллах Тааланы китабын азбар биледи. Сёз ючюн, джюзле бла, минглени. Сёз ючюн, андан кёбюрек да болады, андан азыракъ да болур. Не затды ол? Хар элчикге, хар немеге, къарангы джерде. Сёз ючюн, Мавританияда бир немени кёргюзтелле. 9-10 юй бар элде. Ол юйде Къуранны азбар этмеген бир сабий джокъду. Ала къарангы деб айтыргъа боллукъмуду? Джокъду. Мен семьяланы таныйма. Сирияда. Бизни учителибизни 12 джашы бар эди. 12 джашы бары да азбар биле эдиле Къуранны. 12 джашха Къуранны азбар этдириб чыгъаргъан, сен кёргенсе адам. Джашла барысы да азбар биле эдиле Къуранны. Ол не затды? Ислам дин билимни юретгенди. Къарангы элледе билим болмаса, эм бек къуругъан алалла. Сёз ючюн, орус эллеге къараб сагъатда, ол атылыб къалгъан элледе. Аякъ юсюне айланнган джокъду. Эсирген, ичген, хауле, андан сора башха джумуш джокъду. Ислам эллеге кирсенг, уакъ эллеге, исламны сюйген эллеге къарасанг, окъуу да бар, ишлемек да бар, къылыгъы да бар, неси да бар, Аллах айтса. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам анча айтады. Гитче элледе, дейди, къарангылыкълары бла. Ол гитче элледе да кимди джууаблы? Имамды, тамадаларды. Имам этмеген эсе аланы, тамбласында Аллах Тааланы аллында джууаб берликди аны ючюн. Андан сора айтады: «والعلماء بالحسد». Алимле да, дейди, зарлыкълары бла. Эки алим бир-бирлерине зар болгъаны. Аллай адамла да, дейди, ол категориягъа кирген этелле. Сора немеден, وأثار قال بعض السلف, салаф бир къауумла айталла, дейди: «أول خطيئة هي الحسد، حسد إبليس آدم عليه السلام». Эм биринчи терслик, дейди, болгъаны, дуния джаратылгъанлы, зарлыкъдан болгъанды, дейди. Эм биринчи гюнах, терслик зарлыкъдан болгъанды. Кимден башланнганды? Иблис, Аллахны налаты анга болсун, Файгъамбар Адам алейхиссаламгъа зарлыкъ этгенди. Эм биринчи гюнах да андан башланнган. Иблисни зарлыгъы ючюн. «على رتبته فأبى أن يسجد له فحمله الحسد على المعصية». Аллаху Таала анга сый бергенде, Адам алейхиссаламгъа, эм да анга сежде эт дегенде, анга сежде этмез ючюн, дейди, уллу кёллю болуп, зарлыкъ этип, дейди, аны бла ассылыкъгъа кирген, дейди. Хаун ибн, немеден, قال بكر بن عبد الله. Бакр ибн Абдиллах хапар айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун. Алгъын бир патчахны, дейди, ызындан биреулен келип, алимледен бири. Тюбеген сагъатында сырт джанындан келди. Сора аллай сёзню айтхан, дейди: «أحسن إلى المحسن بإحسانه». Игилик эт, игиликге, иги адамгъа аны игилиги бла, дейди. Игилик эт иги адамгъа аны игилиги бла, дейди. Аман адамны аманлыгъы анга джетерикди, дейди. Ол сёзню айтып кетип тургъан хаман. Башха бир сёз айтмагъан. Сора айтхан сёзюн ол патчах да джаратып тургъан, алай айтса. Игилик эт иги адамгъа игилиги бла, дейди. Аман адамны аманлыгъы кесине джетерикди, дейди. Бу кесича айры сёз да, сёз ючюн. Сора алай айтып кетип турады. Не ушагъы джокъ, не башы джокъ. Ол сёзню айтды, кетди. Айтыргъа, эсгертгенлиги да аны. Сора анча бири зар болады, муну алай айтып тургъанына. Сора ол тамада да анга къулакъ ийгенине, ол аны джаратханына зар болады да. Сора келеди да айтады, дейди, мынга. Немеде, экиси да алимле болгъанла деп айталла. Айтады, тамадагъа айтады, дей, сен анга былай кёл бересе, былай къулакъ ийгеннге ушатаса. Алай а билгенинг аны сеннге къалай болгъанын, дейди. Неме, орусча айтсакъ, отношениясы да. Сеннге кесин къалай джюрютгенин сен билгенинг, сен этерик тюл эдинг алай, дейди. А не этеди, дейди. Неси бар, дейди. Айтады, сенден джийиргеннген этеди ол, дейди. Аузунг ийис этеди, дейди. Ийнанмай эсе, дейди, къатынга келген сагъатында былай сёлешип кёрсе, аузун джабарыкъды, бурнун джабарыкъды сен сёлешген сагъатда, деп алай айтады. Бу сейирсинеди, бу не ушакъ этген джокъ, не башы джокъ, алай хапар айтырча, дейди. Сора алай айтады, болсун, дейди, бир кёрейик, дейди, алай айтады. Сора кетеди ол адам, аманлыкъгъа къара сен, зарлыкъ неге джыяды адамны. Барады, ол джашха тюбейди, и сен мени къонакъгъа чакъырыргъа эдинг, дейди да. Да, алай эсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады да, муслиман адамны борчларындан бири, сени къонакъгъа чакъырса, бар деген да, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора барады. Баргъан сагъатда шуургъа иги ашхы сарсмакъны къошуп, аллай шуур береди анга. Иги кесек сарсмакъны да къошуп. Сора шуур береди да, ол да амалсыздан шуурну ашайды. Ашайды да, былай чыкъгъанлайына, патчах ётюп бара тургъанлай. Биягъылай, игилик эт иги адамгъа игилиги бла, аман адамны аманлыгъы кеси да джетерикди, дейди, сыртындан. Сора бери айланады да, бери джуугъуракъ кел да айтчы меннге, дейди. Сора джуугъуракъ келеди да, сора аузун джабады да, айтхан сёзлерин къайтаргъан этеди. А, бу керти айта кёреме, оказывается, бу менден джийиргени бла айлана кёреме, дейди да, сора патчахны къагъыт джазса, кеси къолу бла джазса, не саугъагъа, не кесин джууукъ этерге деп, алай ийген къагъытны. Сёз ючюн, къагъытны джазды, адамгъа берди, буну элт да, дейди, везирлерини бирисине бер, анга деп берсе, патчах къолу бла джазгъан, значит, не анга саугъа берликди ол вазир, не да бир орун берликди патчахны къатында. Сора къагъыт джазып берип иеди анга. Къагъыт джазады да, къагъытда не джазады? Бу къагъытны келтиргенни кесигиз, союгъуз, терисин да бюклеп, меннге ашырыгъыз, деген. Алай. А сора ачыуланнгандан ичине сыйынмай да. Сора алай этеди да. А бу къарап турады да, не этерикди деп турады бери джанындан. Сора патчахдан къолунда къагъыты бла чыгъып келеди ол адам. Алай экен, не болду, дейди. Къой, меннге къагъыт саугъа берип ийди, дейди. Алай айтады. А ичинде не джазылгъанын билмейди да, аны ачаргъа эркинлиги джокъду. Джангыз везирледен бири ачарыкъды. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Сора алып келеди да, немеге кете бергенлей, бу къадалады мынга. Меннге бер да къой, неме эт, да, чомарт адам болгъанын биледи да, меннге бер да къой, дейди. Меннге да бир саугъа болур патчахдан, деп алай айтады. Да ким огъай, дейди, ма, дейди да, анга береди, дейди. Кёлю иги адам. Сёз ючюн. Сора береди. Береди да, алып барады, везирине береди къагъытны. Ачады да, сора къагъытны окъуйду. Айтады, бу къагъытда, дейди, сени кесип, союп, теринги да, дейди, немеге, кюбюрге джыйып, бюклеп алып кел деп алай айтылгъан, дейди. Тохта, ол меники тюл эди, мен биреуленден алгъан эм, мен ызыма къайтып келейим да, тохта, дейди да, айтады, патчах бир кере къагъыт ийгенден сора ызына къайтарылмайды, дейди. Тутугъуз муну, дейди да, тутуп алады да. Кеселле, соялла, терисин да алалла да, бюклейле да, дейди, патчахха ашыралла. Сора патчах чыгъып келе тургъанлай, къараса, ол адам биягъылай ызындан келеди да, игиликге игилигинг къайтар, аманлыкъны аманлыгъы кеси да джетерикди, дейди. Сора бери айланады да, къайдан чыкъдынг, дейди, сен? Да, къагъыт не этди, дейди, сен бла, дейди. Къагъытны ол адам анга айтады, анга бергенем, дейди. Анга бергенимде ол, мен алайым саугъаны деген эди, анга бергенем, деп алай айтады. Сора айтады, ол меннге бир хапар айтып келгенде, айтхан хапары кертимиди, дейди. Не хапар айтханды, дейди. Сен менден джийиргеннген этесе, ауузунгдан ийис келеди деп алай айтаса, керти хапармыды деп алай айтады. Огъай, къалай айтырыкъма мен ол затны, дейди. Мен къалай айтырыкъма аллай сёзлени, дейди. А нек джаба эдинг ауузунгу мен бла сёлешген сагъатда, дейди. Сен бла тюберими аллында меннге сарсмакъ ашатхан эди, аны ючюн джабхан эдим. Менден ийис келип, сени къыйнамасын деп алай этгенем дегенде. Анда тюз айтаса, аманлыкъны аманлыгъы кесине джетерикди деп алай айтады, дейди. Тюз айтаса. Аман адамны аманлыгъы кесине джетерикди, бар джумушунга деп ашырып иеди. Ол себепден зарлыкъ къайры джыйгъанды адамны, кёзюгюз. Зарлыкъ деген къыйын затды, Аллах сакъласын. Биз анга былай уллу эс бёлюрге излемейбиз. Ансы зарлыкъ адамны отха джыйгъан затды. الحسود لا يسود, зарлыгъы болгъан адам алда баралмайды, дейди. Къалай кюрешсе да алда бараллыкъ тюлдю. Сора айтады Ибн Сирин, рахимахуллах. Ибн Сирин да айтады: ما حسدت أحدا على شيء من أمر الدنيا، لأنه إن كان من أهل الجنة فكيف أحسده على الدنيا. Айтады, мен дуния ахлу адамгъа, дейди, мен бир затына, дуниясына зарлыкъ этмегенме, дейди. لأنه إن كان من أهل الجنة, ол мен зарлыкъ этген адам джаннет ахлудан эсе, мен аны дуниясына несине зарлыкъ этеме, дейди. Айтыр, ол джаннет ахлу эсе, мен аны дуниясы меннге не керек, дейди, аны. Амма, дейди, джаханим ахлу адамгъа мен зарлыкъ этмегенме, дейди. Нек десенг, барып тохтар джери джаханим эсе, мен аны несине зарлыкъ этерикме, дейди. Барып тохтар джери джаханим эсе. Особенно джаш адамгъа да, бусагъатда бу немеде, затда, интернетде, немеде, былай бир Джашауну айрым кёргюзтюр ючюн хауле, неме, хылымылы затла, болгъанны былай джасаб кюрешген этелле, сёз ючюн. Бир къауумла, былай кёзю къарайды анга. Ким кёзюн къаратады? Шайтан, нафсы кёзюн къаратады аны. Сора Аллах Таала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, биреулен, дейди, аманлыкъ этеди, дейди. Аманлыкъ этеди, ачхасын да джояды, несин да бошлаб, аманлыкъда барады, дейди. Биреулен да, дейди, башха адам да, мени рысхым болгъа эди, дейди, аныча. Мен да ол этгенча этергем деб сагъыш этсе, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не дейди? Биреулен иши бар, рысхысы бар, нафсы бар, саны бар, бирден хылымылыкъда джашайды. Башха адам да, джугъу да болмагъанлай, дейди. Мени рысхым болгъа эди, дейди. Мен да ол не эте эсе, аны этергем деб, анга сукъланса, дейди, Файгъамбар алейхиссалам айтады, экиси да гюнахда бирчалла, дейди. Бу этиб гюнах алады, бу да анга сукъланыб гюнах алады. Экиси да бирчалла деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам гюнахда. Ол себебден былайда да джаханимге бара тургъан адамны джумушун кёре эсенг, аманлыгъы бла, гюнахы бла, асылыгъы бла, Аллахдан узакъ болгъаны бла кёре эсенг, аны мен не затына зарланныкъма, дейди, неме. Ол аны джаханимге элте тура эсе ол джумушу. Мен анга къалай зарланныкъма, деб Ибн Сирин алай айтады. Мында да Муауия да бир немесинде, назмуда айтады: «كل العداوات قد ترجى إماتتها». Хар не тюрлю джаулукъну, дейди, къоратыргъа мадар бар, дейди. Хар не тюрлю джаулукъну, арада джау, вражданы къоратыргъа, тюб этерге мадар бар, дейди. «إلا عداوة من عاداك من حسد». Джангыз, дейди, сеннге зарлыкъ бла джаулукъ этген адамны, аны джаулугъун къоратыргъа мадар джокъду, дейди. Пока ол адам кесин тюзетгинчин. Зарлыгъы бла джаулукъ эте эсе, ол сени юсюнгде не ючюн зарлыкъ этген затлары сени юсюнгден кетмегенлей, ол джаулукъ кетерге мадар джокъду, дейди. Дагъыда айтады, акъылманладан, мудрийледен бир айтады: «الحسد جرح لا يبرأ، وحسب الحسود ما يلقى». «وحسب الحسود ما يلقى». Зарлыкъ, дейди, сау болмагъан джарады, дейди. Зарлыкъ, дейди, сау болмагъан джарады. Ол зар этген заты кетерин кёргюнчюн, дейди. Айтыргъа, туруб турады ичинде. Ол юсюнде бир затха зарлыкъ этди эсе. Сёз ючюн, билими бар эсе, Аллах сени сакъла. Билими болгъан адамгъа зарлыкъ этдинг, ёлюб кетгинчи кетерик тюлдю аны юсюнден. Нек десенг, аны билими кетерик тюлдю. Аллах анга бир кере бергенди ол затны. Неда саулугъуна зарлыкъ этген эсе, зарлыкъ эте эсе, аны юсюнден саулугъу кетгинчи тохтамайды. Кимники тохтарыкъды, ким кеси бла кюрешиб тохтатса, ол зат да тохтарыкъды. Амма бошласанг, тохтаргъа мадар джокъду, айтады. وقال بعضهم, бир къауумла да айталла, дейди: «الحاسد لا ينال من المجالس إلا مذمة». Мынга иеси бёлюгюз. Зар адам, дейди, джыйылгъан джерде учузлукъдан сора башха бир затны сезмейди, дейди. Учуз. Анга къараб зарланыб, мынга къараб зарланыб, сёлешсе да сёлешалмайын, кёлю барыб алгъыш эталмайын, биреуленнге игилик излеялмагъанлай, ол олтургъан джерде, башха адам да кёрюб турады да, ангылагъан этеди. Кенг кёллю адам тар кёллюню дженгил тутады. Дженгил ангылайды. Сора аны айталмагъаны, кёлю бла сёлешалмагъаны, барысын этдирген не затды, ол зарлыгъыды ичинде, ол салыб тургъан. Сора айтады, зар адам джыйылгъан джерде учузлукъдан башха бир заты джокъ, дейди. Учуз болуб турады. Адамланы кёзюнден тюшгени, эришиб кёрюннгени, кёллери чыкъгъаны, ол халда турады, дейди. Экинчиси айтады, «إلا مذمة وذلا، ولا ينال من الملائكة إلا لعنة وبغضا». Мёлекледен да, дейди, налат бла узакълыкъдан башха бир заты болмайды, дейди. Адамланы къатында учузлукъ, дейди. Мёлеклени аллында узакълыкъ, дейди, эм да налатда, дейди. Аллах налат берсин сеннге. Аллах берген затха сен къаршы бара эсенг. Аллах бергенди да, аны кеси кеси болмагъанды да, рызкъыны Аллах береди. Андан сора айтады: «ولا ينال من الخلق إلا جزعا وغما». Эм да, дейди, адамланы джаратхан, адамланы къатында, Аллах джаратхан затланы аллында да, дейди, къансырамакъ бла тарыкъгъандан сора башха заты джокъду, дейди. Мен былай болду да, мени ишим болмайды да, не ючюн этеди? Кесине эсе игини кёргенди да, кёлтюралмайын этеди. Кесине саламатны кёргенди да, кёлтюралмайды. Къалай чотунг да, къалай боллукъду? Иги тюлдю. Ненг барды? Ауругъанынг барды. Джарсыгъанынг барды. Къыйналгъан зат бар? Джокъду. Барысы да не затды, биреулен мындан эсе онглуду деб анга къыйналады. Андан сора айтады, «ولا ينال جزعا ولا ينال عند النزع إلا شدة». Ёлюр заманда, дейди, ачылыкъны сынайды, дейди. Эм да къоркъууну, هولا. هول деб страхха айтылады. Бек къоркъуу. ёлген сагъатда, дейди, джаны чыкъгъан сагъатда ачы чыгъады, эм да къоркъуб чыгъады, дейди. ولا ينال عند الموقف إلا فضيحة ونكالا. Аллахны аллына тирилген сагъатда да, дейди, айыбы ачылгъан бла учуз болгъандан башхасы джокъ, дейди. Къатында джёнгери туруб тургъанлыкъгъа кёргюзтмезге зар болуб тургъанды хаман. А къыямат кюн Аллах Тагъала да, сен мынга зар болуб тургъанса ол джашауунг десе, не да кесини туугъан къарнашына, туугъан эгечине, тенгине, мен сенден сюйгеним джокъду, мен сенден бек сеннге байланнганым джокъ деб тургъан адамгъа, ичинден зарлыгъы болуб тургъан адамны, къыямат кюн Аллах Тагъала, сен мынга зар болуб тургъанса джашауунгу деген болса, учузлукъду да, сёз ючюн, ол. Ачыкъланнганы, ол аман иннетлери, ол, бу да кет да тенгим деб тургъан адам. Бу, оказывается, аны юсюнде болгъан затланы кетерин излеб тургъан зат ачыкъланнган болса, керти да адамны табсыз халгъа кирген затланды. Ол себебден бюгюн зарны заранларыны юсюнден биз сёлешдик, Аллах айтса. Келир дерсде зарны не болгъаны да, не затды зарлыкъ, аны, орусча айтсакъ, определениясы, эм да аны хукмусу, эм да бёлюмлери, степеньлери, орусча айтсакъ, аланы юсюнден сёлеширбиз, сау-эсен болсакъ. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.